Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi aengx da'nqaang daaih zuqc deix naaiv mienh muoz-doic yie mbuo naaiv Merced Weinc naaiv zoux naaiv Thanksgiving nyei zipv, zoux norm laengz zingh zipv nor, ziux deix naaiv bun mbuo mienh muoz-doic gan jienv mingh mangc gaax oc. Eix dangh hnangv haaix nor fai maaih haaix nyungc nzueic fai haaix nor, aengx ziux bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic lomh nzoih duqv buatc gan jienv mingh, mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax oc. Zorc qiex jangv dongh naaiv norm ziangh hoc naaiv zorc ziangx liuz dangh aqv. Topv nzoih liuz lov longc lov ih hnoi baaux nzung, haih baaux nzung deix baaux nzung, haih gorngv zinh ginx deix gorngv zinh ginx, haih zunh doz deix zunh doz. Deix i dauh naaiv ninh mbuo satv zoux naaiv deix gong, daux naaiv deix finx naaiv mv baac mv hungh hec oc, naaiv aqc nyei. Ninh mbuo mangc ga'naaiv camv camv, ziex horngh ziex hoc nyei, ziex ndui ziex kuonv nyei oc. Deix dangh zoux ziangx nor, mbuo mangc naaiv mbenc daaih dieh naaiv mienh camv daaih buangv nzengc naaiv lorqc. Hitv deix nor buangv nzengc naaiv loh, hitv naaiv jang jiez gorn, ndau wuov zorng-mbenc hnangv. One, two, three, testing. Testing, one, two, three. Naaiv zuqc hnangv nor, zorng-mbenc ziangx dangh mbuo duqv daaih longc. Ih hnoi jiex naaiv Thanksgiving, zipv mienh muoz-doic yietc zungv lo haaix daaih naaiv, nziaauc daaih naaiv, mbenc deix luoqc aanx lo haaix daaih nyanc. Mienh daic gaengh nzoih naaiv, yiem naaiv gu'nyuoz laangz nyei mienh hnangv lorqc. Hnangv nor, mienh muoz daaih camv nyei. Camv nyei, ih hnoi mienh se daaih camv nyei. Jangx taux nzoih, dauh naaiv Yesu, nziaauc doic Yesu. Mienh muoz-doic jangx taux daaih zueiz jienv naaiv gorngv waac lo haaix nziaauc. Saan Youz, longx haaix Saan Youz? Hnangv nor ninh gorngv waac nziaauc norm ziangh hoc. Norm ziangh hoc baaux jienv nzung ndaangc, gaengh taux ziangh hoc naaiv zuov jienv mienh muoz-doic daaih zanc nyei ziangh hoc. Jangx daaih hnangv, gaengh nzoih. Zuov mienh muoz-doic Taux nzoih nzengc liuz maanc jiez gorn aqv, ih zanc naaiv mv gaengh jiez gorn. Zueiz jienv naaiv gorngv waac nziaauc hnangv. Norm ziouc zueiz jienv naaiv gorngv waac. Deix nor zueiz jienv naaiv gorngv waac lorz cien lorz ceqv. Youz ong aac, mangc deix mv bung youz ong. Naaiv nyei youz ong dongh naaiv oc. Yietc guanh maaih yietc nyungc gorngv deix nor ganh gorngv nyungc. Gorngv gouv. Gorngv liuz gouv maaih hmeiv zouv. Yietc guanh maaih yietc nyungc, mv deix ganh gorngv nyungc. Caangh laangh nzuonx Taiv deic mv bei. Yietc cen nzung yaac. Deix baaux nzung mienh nor caangh laangh mangc nor nyei nzung sou naaiv. Baaux nzung. Norm ziangh hoc wuov baaux nzung, hoqc nzung. Wuov ziangh hoc yaac jiex bun mbuo jiez gorn oc, bun mbuo se nyei fon la'haaix, wuov daaih jiex wuov se wuov oc. Nunv, nunv. Nunv, nunv, mong gorngv nor.